Mae beca broga wrth i bodd yn gwylio dewi dreinog yn tyfu pob math o lysiau yn yr ardd. Mae llysiau yn fwyd meithlon, yn iachus ac yn flasus. Planhigion yw llysiau, rydym yn bwyta dail fel dail y bresych neu'r gwreiddiau fel y moron. Ydych chi'n hoffi bwyta llysiau? Mae'r dail yn defnyddio gole'r haul i greu egni i'r blanhigion dyfu'n gryf. Mae'r gwreiddiau yn cael bwyd a dŵr o'r tir ac yn dal y planhigion yn ddiogel yn y pridd. Mae rhai llysiau yn tyfu uwch ben y pridd ac mae rhai'n tyfu o dan y pridd. Derau i dyfu tatws. Ym mis Chwefror, rhaid paratoi'r tatws yn barod i'w plannu. Mae'n rhaid cadw'r tatws mewn lle cynnes a sych. Mae dewi dreinog yn gosod y tatws mewn bocsys wyau gyda rhan gilaf yn pwyntio i fyny fel wy. Ar ôl ychydig ddiwrnodau, bydd llygau bach y daten yn dechrau egino ac yn creu stemiau newydd. Mae tatws yn llysiau poblogaidd iawn ac yn tyfu o dan y pridd. I dyfu tatws, bydd angen 4 taten had, 1 bwced mawr a chompost. Yn gyntaf, gosodwch haenen o gompost yng ngwaelod y bwced. Ar ôl i chi wneud hynny, plannwch 2 daten had gyda'r egin yn gwynebu'r awyr fel hyn. Yna, haenen arall o gompost am ei pennau, ac wedyn plannwch y 2 daten arall. Cwtrwch nhw mewn yn dda gyda haenen o gompost, yn barod i dyfu, yn hapus braf yn yr haf. Ac yn olaf, gosodwch y bwced mewn man heulog a chynnes yn yr ardd a chyn bo hir, bydd y dail yn dechrau dangos ar wyneb y tir a bydd y tato yn tyfu yn sydyn iawn. A dyma ni y lleoliad perffaith. Nawr mae angen gofalu am y tatws yma i sicrhau bod nhw'n tyfu'n iach ac yn gryf a rhoi digonedd o ddŵr iddyn nhw. Ac wedyn, ar ôl iddyn nhw flodeuo, gobeithio byddwn nhw'n barod i dynnu a bwyta, fel y rai yma dwi'n meddwl. Gadewch i ni weld beth sydd o dan y pridd. Waw, edrychwch ar y tatws yna, wi wrth y modd.